Siyabathanda zelake Nkosi Nkosi mabaphile Nkosi mabaphile Nkosi mabaphile abantu bakho Nkosi yami Nkosi izizwe ziningi izizwe ziningi ebumnyameni ezisendeleni endleleni embikeya ayisizi lendlela ezisendeleni ayisizi lendlela ayisizi nansi indlela oh ayisizi lendlela uphela umthandazo uthi abantu abaphile noma kuthiwa kubuphi abantu abaphile abantu abaphile nje abaphile abantu ngoba iBhayibheli likhliye malithi thina we are the light of the world and so la sifika khona siletha ukukhanya and so now asikwazi ukucasha nokukhanya wethu sithi hayi abese la ekhanyeni no we must go there and because when light comes alibonga igama lenkosi now lithi iBhayibheli ke you are a city on a hill bese lithi akekho owokhela isibani bese sifaka phansi kwetafula thina manje lapha kwamsindisi sifuna ukuthi lesibani sihlale ngaphansi alibonga igama lenkosi bese sithi ofuna lokukhanya kangene phansi kwetafula Amen. Asikhansela abantu isibani ebese sivumela uNkulunkulu enze umsebenzi wakhe ukuthi ngishumayele kwakhona onyiphayo wabheka le akuyona indaba yami le mina kwami ngishumayele injalo nje assignment ithi basuka abayezweni bashumayeliswe hayi bathandwa hayi bamukelwa bashumayeliswe nje bese beyahamba uma sikholwa ukuthi lento esiphethe is an incorruptible seed sisaba kanjani ke pho ukuthi uma siphuma siya kubantu sizocorrupteka how come how come if really what we have is an incorruptible seed if we are born of an incorruptible seed sicorrupteka kanjani pho